بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цебеккун бицун букӀана гӀадамал лъабго батӀаяб тайпаялда рукӀунила дуе. Цояв рукӀуна дур гьалмагъзаби, дуда лъикӀго лъалел, цояв рукӀуна гьадинго дуда лъалел чагӀи, гьалмагъзаби гурел, цинги цоги тайпа букӀуна гӀадамазул, дуца цо данде ккенда салам жо кьей гуреб, цоцазда лъаларел. Нилъеца бицун букӀана цинги нилъеда лъаларел чагӀаде аскӀоре ккеда, нилъеца цӀунзе кколел адабал, гьединго бицун букӀана гьалмагъ вищулеб мехалъ, цинги кинал сифатал жинлъ ругев чи нилъеца вищулевали. Гьанже жакъа нилъеца бицинебго нилъеца гьалмагъасул гьалмагълъиялъул гьаризе кколел адабазул. Гьединал адабаздаса буго, дуца дила дур гьалмагъасе дурго боцӀи-малдалъун, Аллагьас боцӀи-мал гӀемер кьурав чи мун вугони, гьеб боцӀи-малдалъун дур гьалмагъасе кумек гьабейила. Гьединги дур хӀал кӀолеб гьечӀони, гьединаб Аллагьас гӀемераб боцӀи-мал кьурав чилъун мун ватичӀони, дуего хӀажат бугелдаса тӀаде цӀикӀкӀараб жо гьебгӀаги кьела, гьелдалъунгӀаги кумек гьабела дурго гьалмагъасе. Хадубги нилъеца цӀунзе кколеб адаб буго, дуца гьалмагъасе кумек гьабела гъос дуде абизе ккечӀогун. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, рагӀаби руго, дуца дур гьалмагъ цо жоялде хӀажалъун вихьараб мехалъ, дос дуде доб жо абизе ккезе тогейила. Дос дуде абизегӀан чӀечӀогун, дуца гъосие кумек гьабейила. Гьединго адабадаса буго досул балъголъи дуца бахчизе. ЦохӀо дуде гурони чучичӀеб гьалмагъилагиян дуде чучараб досул балъголъи дуца бахчейила, гьел хӀукъукъал цӀунейила дуца. ГӀадамазда гьоркьов гьев къватӀивги чӀвазавугейила гьесул гӀайбалги рицун. Гьединго гъосул хӀакъалъулъ цогияца абурал, дур гьалмагъасул хӀакъалъулъ квешал рагӀаби ругони, ялъуни досасан абураб квешаб, пиша гӀамал рагӀани, гьебги гьесухъе щун батичӀони щвезеги гьабугейила гьесухъе. Гьавдаса мурад дур гьалмагъасул ракӀ холеб жо дуца гьабугейила. Хадубги, амма дуда рагӀанахъа, досул хӀакъалъулъ абулел лъикӀал рагӀаби, дов веццун абураб букӀа, дос гьабураб гӀамал пиша беццун абураб букӀа, гьеб гьесухъе щвезе гьабилила. Гьелдалъун гьалмагъасул ракӀ бохи мурадалда. Гьединан дур гьалмагъасул хӀакъалъулъ рагӀараб, гӀадамаца бицараб букӀа лъикӀаб жо, гьеб дуца дур гьалмагъасе загьир гьабичӀони, хӀакълъунго гьеб жо бугила бацӀцӀадаб хӀасадалъул гӀаламат. ХӀасад бугила гьеб жо дур рекӀелъ бугеб. Дур диналъул вацасде, дурго гьалмагъасдехун бугеб, гъосдехун бугеб рокьи дуца загьир гьабейила, гъосде абейила дуца. КигӀан гъов дуе вокьулев, кигӀан дур гъосдехун цӀай бугебалги. Цинги гьединго гъов кӀалъалеб мехалъги гъосул адаб-хӀурмат гьабун гьалмагъасул гӀенеккейила. ДагӀбадизе лъугьинарила. Цо жо букӀуна махсаро хочӀ гьалмагъазул цоцалъ гьабулеб. Цинги цо жо букӀуна гӀорхъолъа арабго къецалде ун, дагӀбадила, тӀокӀаб жо ун, гьагъаб жо гьабиларила гьалмагъгун. Гьаб буго хӀакъикъияб гьалмагълъиялда гьоркьор рукӀине кколеб жо нилъеца рицуна. Гьединго дуца гьалмагъасде цӀаралдалъун ахӀулаго, дуца гъосде кӀалъайила мун гъосие бищун бокьулеб цӀаралдалъун. Мисалалъе, цӀар хисун батила дур гьалмагъас. Гъосул хисараб доб цебесеб цӀар гъосие абизе бокьуларебгун доб жо абугейила, мун жакъалъанги дие гьав пуланав вукӀана, жакъалсаги гьев вугила. Гьеб нилъер букӀунеб жо гьениб. Гьединго дуца гъос гьабураб, дуего гьабураб кумек букӀа, цинги цоги дуего гьабураб щиб бугониги, гъовлъухъ баркалаги загьир гьабейила гъосие. Гъов гьечӀеб бакӀалъ цоги чияс гъосасан жо абулеб мехалъ, гъосул къадру-къимат холеб жо гьелдасаги дуца дурго гьалмагъ цӀунейила, цоцазе адвокатлъи хӀайила. Гьеб буго нилъее бищун гьабизе рекъараб, бищун гьабелаги нилъеде абулеб жо. Гьединго дуца гьалмагъасе цо лъикӀаб гьечӀеб гӀамал гъосул загьирлъани, дуца гъосие вагӀза-насихӀат гьабейила. ВагӀза-насихӀатила абураб жо цо гъов лечить гьавузе, гъосие цо кӀудияв лекция цӀарила абураб гуро дов, гъос гьабула бугеб, гъосул пикруялда гъоб жо битӀараб жолъун букӀине рес буго. Гъосие берцинаб мацӀалдалъун дуца бицейила, гьеб жо цо гӀемер берцинги гьечӀила гӀадамал, дуца гьеб гьабулеб жоги цо гӀемер рекъараб жо гурила абун. Гьагъадинан гъосие насихӀат гьабулеб мехалъги гьаб жо нилъеда лъазе кколеб жо гури. Къокъаялъ нилъер бищун кӀудияб цо унтабадаса цо унтиги буго, балъгоабил гӀадамалъ гьабугейила доб. Имаму ШафигӀиясул рагӀи буго, радияллагьу гӀангьуясул, дуца насихӀат гьабулеб мехалъ диналъул вацасе, дурго гьалмагъасе, гьеб жо дуца балъго гьабейила. Амма дуца гӀадамал ругеб бакӀалъ насихӀат гьабунаха, гьеб жо насихӀат гурила дур. Гьеб бугила дуца гъо гӀадамалъе гӀодовегӀан гьавиги, мунго тӀадегӀан гьавиги. Нилъеца живго вугеб бакӀалъ къанагӀат гурони гьабизецин абуларо, нилъее бокьула гӀадамал ругеб бакӀалъ цоцазул гӀайбал рицинеги, цинги насихӀат гьабулайилаги абун, гъоб жо гъов чи гӀодовегӀан гьави, мунго тӀадегӀан гьавилъидал баккулеб. Гьединго гьалмагъасухъан ккара-тараб, цо гӀиси-бикъинаб жо гӀочӀодаги чӀван вукӀунгейила, тӀаса лъун тейила цо ккара-тараб жо. Гъоб жо бадиб чӀвагейила гъосе, захӀмат гьабугейила гъосе гъобдалъун. Цогиги адабалдасан дуца дур гьалмагъасда, дур диналъул вацас гьоркьор цӀунзе кколел, гъосе дугӀа гьаби. Балъго дуего дугӀа гьабулеб мехалъ, кидаго дур гьалмагълъи, дур диналъул вацал гьоркьор рехсе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго: «إذا دعا الرجل», цо чияс дугӀа гьабулеб мехалъ, «لأخيه», жиндирго вацасе, «في ظهر الغيب», гъов гьечӀеб бакӀалъ, гъосдаги лъайчӀогун балъго, «قال الملك», гьеб мехалъ дов малаикзабаца абула гъосде: «ولك مثل ذلك», гьебго жо дуегийила. Нилъеца диналъул вацасе цо пуланаб жо гьарулеб мехалъ, гьеб жо малаикзабаца абулеб буго, гьеб жо дуегийила. Квеша дугӀа буниги гьебго жо букӀуна. Цоги лафзалда рехсола буго: «يقول الله تعالى», ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «بك أبدأ». Аллагьасе дуца цо жо гьарулеб мехалъ, диналъул вацасе, Аллагьас абула гъосде: «Жинца тӀоцебе дудасан байбихьилеб гъосие кьезе». Квешалдалъун абуниги гьебго жо букӀуна. Хадубги аварагасул хӀадисалда абулеб буго: «دعوة الرجل لأخيه في ظهر الغيب لا ترد». Дуца балъго, гьалмагъасдаги балъго гъосие гьабулеб дугӀа, гьеб жо Аллагьас нахъ чӀваларила. Гьединго дуца гьалмагъасдехун цӀунзе кколеб адаб буго, гьев дур гьалмагъ хун хадусав, мун гьесул агьлуялдехун лъикӀ вукӀин, гьесул лъималазул адаб гьаби. Цинги гьесул лъималазе къварагӀараб жоялде балагьи. Гьединго дуца дур гьалмагъасдехун букӀине кколеб адабалдасан буго, дур гьалмагъ вохараб мехалъ дуцаги рохел загьир гьаби, дур гьалмагъ пашманлъараб мехалъ гьединго пашманлъиги загьир гьаби. Хадубги дуца гьалмагъасдехун гьабулеб адабалъ рехсон буго, данде ккараб мехалъ салам кьезе цебе ккезабила. Гьаб жо гьалмагъасе гурониги буго. Гьаб салам кьезе хирияб буго цебе ккезабизе. БатӀалъи гьечӀо, нилъер цо гӀадаталда букӀуна, тӀасан вачӀунес, гъоркьан вачӀунесе кьела, гъоркьан вачӀунес кьеларила, цинги цо гъодинаб жо букӀунаро. Салам цебе ккезабизе лъикӀаб буго. Гьединго дуца дур гьалмагъасул гьабизе кколеб адабалдаса буго, дур гьалмагъ кӀалъалеб мехалъ, цо жо бицунеб мехалъ, гьоркьовги къотӀизан гъодурабго бицинчӀого, досухъ гӀенекки, дос бицунеб харбил пикру гьаби. Гьаб жоги гӀемерин загьирлъулеб нилъелъ. Цо жо бицунар рукӀуна ракӀарун, гьадинанги гьаб цо гӀин банцин матур, чӀун-чӀунги ун жиндирабго бицине башвала. Гьоб жо буго чи санав гуртӀи. Бищун рекъечӀеб жо хеб. Гьалмагъасулъ гурониги, киб бугониги цӀунизе рекъараб жо буго. ГьабичӀого нилъеца тезе. Гьаб нилъеца рехсарал адабал руго, унго-унгоги хӀакъикъияб куцалда гьудул-гьалмагъасда гьоркьор рукӀине кколел, диналъул вацасда гьоркьор рукӀине кколел. Гьаб диналъул вацлъи, гьалмагълъи, гьаб жо бидул вацлъиялдаса гӀемер тӀадегӀанаб буго. Щайилан абунаха, ахираталда бищун нилъер доб тухум, киналго, хъизан, лъимал, кинацаго нилъер мукъуб кквезе бугеб мехалъ, щияв жив-живго чӀахӀазе вугеб мехалъ, гьаб ахираталда унго-унгоги Аллагьасе гӀололъун, цоги жоялъе гӀоло гуреб, цоцалъ диналъ вацлъи цӀунарал чагӀазул цоцазе кӀудияб кумек букӀунила. Ахираталда диналъул вац цо пуланав, цо дагьаб жо гӀоларила гъосие алжаналде ине лъикӀаб гӀамал. Гъодинан пашманлъун жужахӀалде ине хӀукму къотӀаралъ вукӀунила гъов. Гъодин унеб мехалъ данде кколила цоги диналъул вац, унго-унгоги Аллагьасе гӀололъун дуниялда цоцазулъ махӀаббат, рокьи бихьизабурав. Гьанже гъов гьасул вацас абулила цинги гьасде, диналъул вацас: «Щайила мун пашманго вугев? Гьадин дагьаб жо гӀечӀилаха жинде алжаналде ине». Гьанже гьав диналъул вацас абула: «Гьав жиндир лъикӀал гӀамал росейила дуего. Жиндирги гьединго гӀоло гьечӀила, цоялгӀаги хвасарлъилила нилъер». Гьанже нилъеца цебе ккун бицун букӀана доб ахир къиямасеб къоялъ щиб хӀал гӀадамазул букӀунеб, цоцаде регӀараб гуреб, жив-живго чӀахӀалеб. Гьагъадинаб мехалъ, гӀемер вохиялъ гъов, гъосул гӀамалги босун инав вукӀунила гьав. Цинги Аллагьасул рахъалъан битӀун алжаналъул кӀалтӀи гъов щвараб мехалъ ахӀула гъосде, гьеб жо дур рахъалъан рекъечӀеб гӀамал бугила. Дурго диналъул вац дуниялдаги, дуе диналъул вацлъи гьабурав, рехун гъов жужахӀалде инеги тун мунго алжаналде ин, гьеб жо рекъечӀеб тӀабигӀат бугила дур. Гьеб мехалъ гьагъадинан унго-унгоги хӀакъикъаталда цоцазул хӀукъукъал цӀунарав диналъул вац гъов вугони, Аллагьас гъосде абула, вачила гъовги мунгун цадахъ. Дуниялдаги рукӀиндал Аллагьасе гӀололъун цоцазе рокьи загьир гьабурал, цинги цоцадехун махӀаббат бугел. Гьаб ахираталдаги бищун хӀажатаб бакӀалъ ватулила диналъул вац. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегил гьединги гьабун, цоцазул кколеб хӀалда адабалги цӀунизе, цинги ахираталдаги цоцазе пайда бугелъун ратизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.